Welcome to the leading site news. Mane, pulo pupo. Ekdom normal something ke chibi thek. Lapuansi, mane, ekdom, mane, brain kematha abang, lapuansi, mane, pulo pupo kematha abang pele dam thek. Lasi ini bithi, ini itu, abangke, nana abangke, si control ni, lasi ahok, Agriculture asong, Inglongpok, la kidu, kira tu Inglongpok, si KSA, ahok lo, 1959, aningkan pen, nangkedo KSA lo. Non, aphi aphi symbol la, kaprek kaprek symbol kemai kala lagi, ahok lo, kemai aphi, si, mane mane ladak, Inglongpok pen dam si, kala hi, symbol ke lo, KSA lo, lo, sone, 1959 na KSA ma kala Inglongpok, itu, kira, itu la, no. Si, laso a KSA alongsi kadokave KSA atum ta chingdun nangpo, laso neli bangta, mane, mathana. Chingrum ke chingrum nangpo, mane ladak si chingrum nangpo. Chingrumsi government atum pini akam keklem along abang, ili jakong ran pidun nangpo, lapen konane konane along abangke suggestion pini do, pini do, pini do, Karbi Anglong asong ke suggestion pini, ili pidun nangpo. Athe kadokave amatsi perfect monit ke kadok mane monit ke perfect amatsi kali. Lasi konane konane hoitu kematha dam dede, ledamde pade pada tahai, seta ladak, ledamde pade pada lagi hala. Ke no kita sini tu, amatsi dam pen chiwai ni sa damsi, iklong bong, kethan sinung pen chepakeng pensi, kam pen rap pen, kam pen, chiwai si. Lalo si, na, hello. Ini lo ini tentang polisi, ini ada, ya, abang so itu pokoknya ini, dan di hotel ya, song itu itu, pokoknya ini yang dengan conference lo, ini bicara benar itu, bang, ini, di hotel society, amei tu ya, amei, amei, amei tu, KI, itu nanti channel, APHLC President, James, KSA delegates, KI, atum kedo-an, sitong kadokave ke ding ding nang, kedo-an, ini, kachingthurji along, mane, manhai pi, lapuson akeklem ahormu, ba lapuson ahormu kapavirji, kapavirji. Laso abangsi ili, abidi ini bualam. Neli, non etong la, February chiklo lake, elong adim, ningkan kimi, Karbi ningkan kimi, and nangdunha nangkehang celebration. Hala rai dun na pende, non etong lake, rai bak pani along, ukali dan berhat. Ningkan haru, kechok. Arong, kecheseng, kecheseng tang ningkan pharo kechok keklem, labangso isi celebration, ningkan pharo keklem. Ada kala si solam ningje. Isi apar. Oke, dari perang, kayak kita labangso alam ningje lo. Isi apar, mane dhorok, keklem kedam un. Isi arta. Ba lo kecharli, oso arta. Halaso arta osomar atum, suppose ME school, LP school, ME school, la high school, college. Ako la lo charli osomar la ME school, high school, college, ba LP school la kadokave si KSA lo. Tebok Terai arong do-an atum aphan sitame choro ingtung. Athema alanglitum nelitum aphan ladak kam pen danglok, kaprek prek kapangthir pen danglok, kapangthai pen danglok, alanglitum nangcherap dun apot nang alanglitum aphan choro pathirthirlo. Lasonsi kekim kerang along sitame chek dorde phophe an mang sitame nelitum aphan nang akerap nangpachirdun apot alanglitum aphan sitame choro pathirthirlo. Lasonsi kecho kejun along sitame nangcherapdun atum aphan an neli choro ingtung. Athema lahai akerap ave pusonte nelitum labangso ameipi kepachundetji pu abangke masako kamatha sungkrung asonsi dolo. Ahoklo, mo pen nelitum SP song samning labangso alam phiningje. Lapen ke penang adim along labangso alam phiningje be. Mane mena mena rong along. Labangso iku lo kecharli. Ako lo kecharli kali sports mane mesen mesen kevanji aphan ke. Labang ke, halabangso arong along kedo lo kecharli osomar atum. Higher section, college, university kecharli, alanglitum ahin pensi, along alanglitum pen aber kecharli osomar atum aphan bang pangrusi, okta pen chiklo jon pen pangrusi alanglitum pen than dunai. Lasi, neli aphrangsi ke ladak nelitum aphan candidate neli kaningje alam hoitum nang abangphu amen nanglitum aphan than pajirmipo, lasi mephu aphan, lasi la karlap abangphu abangke Mirjengkro, Buddho Terang, ini rong, lapen halabangso arong along he. Prosen Probin Timung. Lasi alanglitum nahok le do sitame ladak ilitum a-stage along langsung te mepaji bang datang lo, ilitum keprapjin pen sekam keklem ponchekji aphan ilitum bor-i ponpo. Lason thakthak si Kongchun bang, aku bang George Timung lapen Barnabas Killing. Nanglitum sita nahok sitame, do sitame, within 5-6 minutes angbong nanglitum nangle nangpo. Lason lo, neli nanglitum aphan pachini ponji alam ke lapu helo. Ilitum ajat sitame aron bipon tok do, lapen halaso aron ta anuttin ta kakan pon ke ji aphansi, kecho kecho nathu bang ta bor-i pon lo ne. Isi nelitum methot sitame nanglitum aphan akecho ke pu bang kali sita isi hini nelitum keklem pon angkung bang nanglitum aphan sitame kedo hala bang nelitum bang ponsi isi akeme pusi nelitum mena akeheno hi mene sita mo pi jongsi apor bang nanglitum akeme an bang kena accept pon lasi akeme aphrang pen keklem pon akeme along nelitum along kono lasi akeheno bang bang ponsi puthot akeme along nelitum kehang do. Lasi neli aphrangsi puhi bang ke la candidate bangpho dak nelitum along do, la bangpho atum bang ladak stage along kevang eti aphansi neli choningri lo. Lapen rules abang ke, la ilitum election kejokji total 557 atum voters doji. Lasi halaso voters angbong ke ilitum along regional leader. Lasi haladak reception committee ke lapen next la Kan ingdeng 52 kechok labangso Karbi Lo Charli Asong pini ameipi paman ponlo, ningkan isi ameipi. Lasi pini labangso ningkan isi ameipi along pini kilik tame padopon. Lasi pini labangso kilik kepadopon along neliphan General Secretary apusi Karbi Lo Charli Asong Central Committee along kadokave East lapen West lapen kadokave KSA leaders mate atum ove kimi atum neliphan nangmai ponlo. Lasi aphrangsi neli kadokave KSA leaders atum aphan sitame choro pon parpiklo. Alanglitum neliphan ning nangchethe pen pini labangso General Secretary arpu neliphan nangkepahai pon apot kadokave aphan sitame pini media hoi pen kadokave KSA mate Karbi Lo Charli Asong asong jakpo asong jakpi do-an aphan sitame neli kachoro pon pajirlo. Lapen pini labangso ahong klam along pen Karbi akhei Karbi arat neliphan ning nangkachethe kedo arat atum sitame neliphan arnam nangkardom pidun pen, neliphan hirjume nangkepidun pen, neliphan ning nangkapathe dun apot kadokave aphan sitame neli pini kachoro pon pajirlo. Lasi pini Labangso ningkan isi ameipi along nelitum aphan labangso kilik ingvai pondet aphi nelitum aphan pu meiphu abang akehai Budho Terang aphan ingvai ponlo. Lasi nelitum sitame Karbi Lo Charli Asong ke lake isi a-institution. Lasi labangso institution along ke nelitum sitame kecharli pon dopiklang. Lasi halabangso kecharli pon nangji along nelitum aphan nangvai ponlo. Lasi pini nelitum aphan rat si nangkangvai penang apot rat atum aphan un-an abang ke nelitum sitame keklem ponji, kejap ponji, lapen karjap ponji aphan ke nelitum chesik ponlo. Lasi neli kamatha pon abang ke lalo, pini Karbi akhei, Karbi arat do-an sitame nanglitum kadokave hirjume pensi nelitum aphan sitame pini labangso angdeng an kelelo apot nelitum sitame lamchak nangpilo, je rat apharman si nelitum sitame karjap ponpo lapen klem ponpo. Lasi kadokave pini ladak labangso news channel kelang atum an sitame nanglitum aphan sitame choningrilo. Karbi Lo Charli Asong non puthot nelitum aphan nangkangvai pon pen nelitum aphan ningkan hini apharman keklem kedam kemesenji aphan nelitum aphan hirjume nangpitha pusi kadokave arat aphan nelitum choningri ponlo. Athema ilitum akhei non amat kesungpiklang. Labangso kesungpik along ilitum kachesong pon nangji dopiklang, keklem pon nangji dopiklang. Penang an kachesong ta ilitum penang an kele damde dopiklang. Lasi penang an kachesong kele damde aphan non un-an pen kepachun ponji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame kingkam chijorji. Lasi la ningkan hini apharman nelitum aphan sitame hirjume nangpidun tha, Karbi Lo Charli Asong aphan nanglitum ning kethe dora, nelitum along nangcherapdun tha pusi neli nang kadokave Karbi arat aphan choningrilo. Lapen nelitum sitame khei apharman, rat apharman si nelitum klempo. Lapen ove kimi atum lo kecharli aphuthak, lapen penang an issue do-an sitame nelitum klem ponpo, arjap ponpo pusi nelitum pini labangso kemei, labangso kilik lo pen neli haidet pen neli jongjong pen sitame neli matha ponpo. Lapen ke ilitum la Karbi Mohejong neli sitame ningjelo, je nelitum sitame labangso Karbi Lo Charli Asong isi institution, labangso institution along nelitum si kecharli nangji dopiklang. Dei, lasi Article 244A ke lake ahokpet Karbi Lo Charli Asong akemang det kalilo, lake Karbi akhei, Karbi arat atum akemanglo. Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat atum si akemanglo. Lasi Article 244A ke Karbi Lo Charli Asong pen komantu pen ta nelitum kachesong nonpu ta ingtonte, kachesong pon kecheng pen pini ta nelitum kachesong ington ponte. Lasi la Article 244A apharman sitame nelitum karjap ponji, kachesong ponji, puthot kachesong amedi kangkur ponji aphan sitame nelitum kamatha pon dolo, lapen nelitum sitame non la seme kedeng asai nelitum klem deng ponlo pulo tangte nelitum sitame kengkam kachijor ponji aphan nelitum labang kengkam kachijor pon. Article 244A apharman abang ke lake number one labang ke itum ke chesong vek nangpo lapen arjap vek nangpo, lasi labangso kachesong along kadokave Karbi akhei, Karbi arat mate Karbi Anglong along kedo-an atum sitame nangcherapdun pet nangpo lapen hirjume nangpidun nangpo. Lapen ke-ong 1959 pen pining 2025 along, dei, 2025 along. Sitame ong lake kecheng pen nonpu sitame KSA ke inglong ho ke pini le isi pen lang. Lasi nanglitum langdam tame, pini an tame, ho kecheng pen aningkanvang sitame nelitum lason, lapuson nelitum conference kebi pon do. Lasi kedamtang nelitum non an abang ke nelitum ke conference kebi pon ta ningkan phokep ra hini an pleng alo. Pulo tangte pini an tame nanglitum nahok ta thekdam longle, je KSA inglong ho nanglitum affection do-o pu nangtum thekdam longle. Je Karbi Lo Charli Asong KSA inglong ho pulo tangte lake Karbi ho apharman si labang nelitum isi a-symbol si nelitum en ponlo, lake kadokave Karbi ho apharman keraikom ponji aphan keja, meti kimi keja ponji aphan si labangso symbol ta nelitum en ponlo. Lasi laso KSA ke chethak-o mate KSA ruk do-o abang ke neli thekdam longle. Non amat ke neli KSA inglong ho 1959 pen amahang kepathek, pini an ke neli KSA isi avelang pusi neli thekdam longle. Lasi hala kamane kamane aro do-o abang kan neli chinidamde seta 1959 pen non non kurang non puan tame labang ke nelitum along alo do, lapen hala dak record sa do, pini an tame nelitum abang ke isi avelang pusi neli thekdam long. Thank you. Pining aningkan ingdeng phokep ra hini Karbi Lo Charli Asong ningkan isi ameipi along nelitum dak Rongkhang Toi Aklam si kelangjun along kapaman pon along nelitum ningkan hini pen akhoi aso rat ameipi jutdet pen nelitum kapadusi arni nelitum bangphu kangvai mate meiphu pen konsung bang kangvai pado ponpo aningkan, ningkan hini pen akhoi. Lasi laso aningkan along nelitum kadokave bangpho KSA klemrappet akorte atum pen chepatelo. Laso along neli sitame inut lo, mike kelonglo. Oh, lapen ke non nanglitum labangso kilik haiponlo, haipondet pen non iphrang kevangji la non ove kimi atum penang an la lo kacharli atum sitame do. Lapen ke la kangri kangkrang lapuson kecho atum ta sitame do. Lasi lapuson atum aphan la ko-an sese akangtui angdeng an kepali pon thuji aphan nanglitum kopisi matha do? Lalo, ahokpet abang ke lalo Karbi Lo Charli Asong pulang de kacharli anat, kosonsi kapaphang pon nangji ma. Laso abangsi nelitum mainly focus ponlo. Lapen klem ta klem ponbom. Ilitum ko-an ma Karbi Lo Charli Asong keklem pon, kabor-i pon. Ladak ke chokche. Nelitum Karbi Lo Charli Asong tame monit pinak. Nelitum jongjong sitame ko-an ma atok ano kapale nangji, ko-an aphansi kelangdun nangji ma, hala abang un-e. Haladak public lapen society atum a-support longle pulote, inut aso aphan raki ahormu pen kapajokdun, kacharli kachington kok pen ri school kapachidun thu, hala abang ke api apo lapen rong asar lapen klengdun klengsarpo lapen chirappet pi pulote laso coordination ave pulote un-edetji. Lasi drugs pu ahormu abang ke Karbi Anglong along pachethangpiklo. Kecho amulung jumpiklo. Halaso along nelitum un-an abang ke check and balance kaita do. Athe nanglitum ke chinine ta tahai ba nelitum sitame kisuman ke focus along paklangno dagi. Athe dak ka Karbi osomar atumsi bisi mainly kecho, kejok ketang aso atum. Sitame nelitum un-an abang ke inut aso akai alam dokok apot nelitum tame arlo arlo pen keklem kedam. Alangli akai pen mane laso drugs kecho kosonsi pahelo ma, halaso abidi abang nelitum kecho atum aphan abang ke nelitum administrative atum pen chingvai pen rehab center along sitame pathai thai. Lasi lasonsi nelitum klembom. Antame inutvet kali aphai kejungpik ajoine nelitum anuttin aphan menmen red handed kenep longle. Halason abang do amatsi nelitum kenep long an sitame un-an ke api apo atum kacherap pen rehab center sitame pathai longlo. Lapen halaso along api apo atum a-support long nangji. Keso chokche pura alanglitum nelitum along nang support dun nangji. Aso chokche sitame alanglitum kesi support dun long. Penang an atum do. Halaso abang chokche de kali nelitum Karbi Lo Charli osomar atum aphrang aphrang dun. Tangte non alom apor ahut ove kachingki mate ove kejui rap lapusonsi kejumpur lapusonsi thekponlong, labangso along nanglitum kopi asai si dengponji, labangso asai kepajumponji aphan? Ove kejui puke lake non malom adin akai ke aphrang ason kali, mane non malom ke mobile adin akai pina hem arlo totlun men sitame halaso asopi pen dak aro apinso sitame chingkilong. Hadak ili ke chinidunde je chingkine chingkikene. Nane non ason ilitum a-Karbi akhei atum non ason ajo festival ahut punoi, ba nane lun kana malin punoi. Big hek apinso mar atum api apo atum loplot. Halaso along abang jasemet pet arta kejum ningkan 15 pen aber atum. Halatum aphan api apo atum lapu amat loplot thede nangji. Guardian along si padu nangji. Bang akhei along lahai abang charlidun nangji. Bang akhei ke lason.